Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík Jun 2020. Añí Nur Fattarkilla Hawwala. Ónorare Rohingya Mukar TV ttú foila cúrur mazé zoruri point ze dinore hotá. Amerika beci bangsur gorér koume, añárar koume lorhorai dorhorai zargói Bormat. Hárbar ekkán añára pointot foóñsibol agottí goríyoré añárar lai ekkán eilla mosibot kiccú ekkán aibó táke duniyait mosibot on, yían añárar gorá doca. Gura duniyair mazé honó ekkán mosibot on añárar gorá doca. Yían añáralla beci, beci bad point, beci hóraf point yían. Rohingya kissú Bormar mazé zargói de onora hoi faro, kissú Rohingya ehón ehón surguri burguri yíalot tade zar, korib tara manúic Malaysia zadde híin óite, ar fotót mazé ziín kemor bútore Bormáttu dóriyoré kemot golaiyé de híin óite, ar kissú hóde asé foté gañçe lof faileyó híinoreyó kemot golai fele, bodhar faradde lof faileyó ziyól mol mari kemot golai fele, aró boóut dhoilla dhoilla hando. Age zedún manúic niki sorkare sorkari kontrolot mazé goríyoré faida háito, yá híinoré faida hái baade abar nuksanor zagat diyeré agede fara fara dito, yá faida hái baade abar nuksanor zagat diyeré, zeçé niki laf húkum sekemor mazé félai di, kath dhora diyoré baade. Toi toré kessú manúic héndilla zar mazé gelle 29 taríke yó só háñt zon manúic giyói enkor giyói de, e 10-20 lak maincór mazé de manúic zeçé 15 lak foijjonto, 14 lak foijjonto manúic Rohingya asé de eçé. Dheili 20-50 zon moribó. Ezzon morer hoddin beci hom. Mane beci, 20-50 zon, 100 zon uddá morit fare. Nosib, Allaye zare zetodin hoiyat raikké. Ar dheili de 300-400 óibo de yó beci asé, 500 foijjonto óito fare. Mane beci. Tóile híntu héndilla kessú manúic, só háñt zon manúic giyói enkor 29 taríka. Só háñt zon manúic giyói de eçé ekzon dabai goittó giyói de Mondhúr mazé, ítattu mouti biyaram ibá, laanoitta biyaram ibá óiye buli hoóra. Sorkare hoódde mouti biyaram ibá óiye enkor. Toi óile toó gom óiye, noóile yó hotá gom óiye, hotá ari. Óileó gom óiye, moribó. Ar dabai ucót nofaiyóre noóileó gom óiye. Koum basibó. Ari nofaille ikká óile hoó forer héneri. Toi duniyar manúic beggún eçé kemot tái farer, tattú zagói forer, behétor bála tui busé giyós goi, ehón tattú koruna biyaram óiye en hoiyé guñça koumor uore ekkán nuksan aibó ri. Kiyá goto 2-3 din ageyó manúic uggúa, 71 bosór ola manúic uggúa moijjé buli hoiyóre UN or gonar manúic, laisens dóijja manúic, UN or mazé báta hádde, racen dedde, héndilla manúic uggúa moijjé, koruna biyaram loiyóre en hoiyé, aró 30 zonor uore biyaraimma asé en hoiyé. Basi tái faille bála, ze ziyót asó, moot aile hámaká mori zaibagói. Kiyá duniya yíanot óon edde moron diyán ham, eçé ar mazé kiccú ebadot gorón, lamat gilé fiça nohón. Kiccú ebadot nogoríba, suri, dhahati, tabbegiri, sutiyagiri, dhamiccagiri, ziín goríba, lamat gilé fiça háiba, duniyait fuzzi aindólla nuksan óiyore boi táibo, ziín niki ehón hodún dekódde hotá. Fazza asé, gal asé, mone ze mone hoó, zare zetókkonot mone hoó, hétókkonot gail diyé, hotábattára hoiyé. Tóile tarár fuaindór fiucar uddá hóraf ói giyé. Tui folanar fuan uçá hodó, ó baazire, dehón laanoittar fuan tui. Maincé héndilla ekkán báfuwa. Tóile hoitó saidde ki, ehón kissú manúic taraiyó Bormát zaiyóre guñça koumollá tattú biyaram faiyé enkor, tare de asé ehón dabai elac gorér. Toi tare eçe lái di Mondu hospitalor mazé dabai elac gorér enkor. Te zettór sorkari boniyóre giyé goi, tare óite fare elac ó goríbo. Guñça Bormár mazé korona vairas cek goré de tinnúa mecin, duwá militarittí, uggúa guñça Bormár koumottí, guñça Bormár dec guñçattí. Hondilla betal óiye só. Uwá mecin, Firus asé né nái, bairas asé né nái, sek goré dé hoówa mecin, tinnúa mecin. Tóile itará hoçé sek goré dé, kualot uggúa fotó mare diya, negative positive saá dé, bairas óibar alama asé né, tasé né, endilla tendilla saá dé, e fotó mare dé, héçe sek goré diya. Híin de fañciya tinnúa dóre rastat kina fa mecin ín sek goríbolla lou mafe dé eriwa. Tóile guñça bairas híba sek goríte tinnúa mecin asé dé Bormat. Duwá militariye dóri raikké, kiyá koumoré faida diya forer, militariré tarif tulé fán, militarir mazé militariré gom hoó fán, uggúa guñça koume dóri táikke. Héçe yían beye Rengunor mazé, íbar mazé de asé, tarár manúic sek gorédde bicí. Tarár koum Borma koum, oinno honó koum no, basi táibolla. Te éçe e docá lanoitta ite hontí zaiyóre éçe ózibógoi. Bakiyó zodi basi faille, alhamdulillah, bas. Te mogor guñça koumor gola haçiyóre, tuiyó tor fuain basi faribó de, héndilla no. Kiyá? Ezzonor zoriya tattú biyaram faiyé en hoódde óile, uggúa manúic faraiyé, sózon hátzon faraiyé, ítarar górot guccí thiyattú biyaram asé, íta aró hozonor loi millé sai, híinottú biyaram asé en hoór. Faraiyé diyó me macor 29 tarík en hoilé bicí thaimó hañsé hañsé. Midiya ola loot no fa. Naki uitará misá hotá hoór, naki itará misá hotá hoór, naki ite giyé de yíano golot hoór, baki Allaye behétore zane. Toi endilla ham nogoríba, ze ziyót asó. Nobi sallallahu alaihi wasallamor hádisor mazé formadde, zodi se gorom biyaram zodi dure táke de óile tuáñra dure zaiyó goi. Biyaram tuáñrattú dure asé de óile tuáñra dure zaibolla, ari zaibolla kucíc goijjó. Zodi biyaram tuáñrar bútore góillai de óile tuáñra yá sular mazé gottí no neille óibo, ide hádis. Toi hé hísabor uore tui edún koum félai giyós goi de óile tui basi faron, Allah behétore zane. Tóile endilla woktór mazé hárbar añárar koumor uore gorá decá ekkán aiyóre boi táke. Gorá decá ki en hoilé, só korona biyaram aiccé, añára 4 macor hísab loibar ottór mazé. Kessú thaim gom guzara goijjíl, hé sular mazé añára dai duñri óre ICJ foijjonto foóñicci goi. Tóile ehón thaim zettót hín giyói, 4 mac baade añárar hísab dibar, añáráre ki goijjé no goré, Ruáingaré hoddúrot logiyós, ki gorór Ruáingalla, iín hísab loibar ottór mazé afil goitté goitté taré 9 mac gorí diyé, 9 macot ebbar. Ar añárar hísab fano mukammol uçí nuaiyé. Añárar de asé ze, taráttu añárálla ki goijjé no goré yían duniyairé na kuth olaye daháiye, na Bormar sorkare daháiye. Kiyólla mazé ekkán soler uwa, taráttu elekcónor thaim aiccé, híkka duñra forer, añára koum ibá loiyóre, ibá loiyóre, ibá loiyóre, ikká ikká duñri no farer, añára dec uzu gorá forer, en hoiyé mottor, ui taráttu mani zagói, buijjó, kanune endilla. Kanune endilla, bekkún firi táile tor decót honó harbar no soler, ehón búçor harbar nái, honó ekkán kessú nái soler, tui ya gor, en hoi fare de, ehón búçor harbar aiccé. Novemborot zodi bút soler de óile, ya Jun mac. Ar noóile 3 mac, 4 mac asé de. Toi tará duwa din mazé añárar gín goijjé né no goré yían añárar yé hísab diya no foré fán. Kuth olaye lukai félaiye cis yían. Bútore gola félaiye. Te e halotor uore hárbar añárar lakkán kessú ham óibar somot mazé doca ekkán óiyore boi táke. Héçe uore yá asó, Amerikar mazé zeçé añárar ham ó, Urubbat, Yurufot, Amerikat, héçe só, acanotor mazé fulicor gola siba tui tar doca moot aiccé de hono hoi fare. Fulice héndilla házaró manúic dóijje de táibo. No more. Doca gúri óri itar uore aiyóre foijjái. Moijjói, ite sibar mazé mori giyói. Moot héndilla, lekin itar átot aiyóre mori giyói, fúñc fori kurúil báñge hoddúa. Fúñc fori kurúil báñge hoddé, yíaiyó harbar héndilla óiye. Fottíbar Amerikaye maincóre elzam ókkol, tuhumot ókkol lagai fare de. Fottíbar héndilla. Amerikar sorkare tuhumot maincóre laga de. Tui en goijjós, tui on goijjós, tui on goijjós, en hoó de. Lekin yían óiyo, ziyán goijjé en hoó, yían taré zaiyóre, maincé zaiyóre hoó goi de, yíanor uore uite elzam laga de. Kiyá ítara bisar goróinna de, étalla ítarattú elzam ín laga foré. Abkebar fúñc fori óre kurúil báñgi en hoódde, uite gola sibonor zoriya ite mori giyói, ite faní maiggé. Moribar ottór mazé itar abas asé, kemera ye abas ainné. Añáre ekká faní de, aññí mori zaiyum boi. Aññí niyaic nofair, kagure hoóñs de. Uite añçú diyóre, dóijje dé dórar mazé foran giyói ítar. Just flight hoódde íte. Ezzone no, tinzone. Toi foran loigiyói, hé sulat fúrai giyói. Íte añçú engori loiyóre saádde, uitar foran nái. Biyúñc óiye bóli te aijjé, garit golaijje, nái. Uçé gáñthir mazé zaite aite doro íte. Toi bal surot taré dóri felaiyé, duizone di felaiyé, ehón hé duizone ze ar duizon fúañti ziíne théngot thuthíŋottú hora mari félai, te hítararé yó dóri felaiyé. Ítarallá yó moddima kúille, ítarallá yó kúille. Tar egana guccíye, tar báiye, tar beçiye, fuainde. Íte beçiye hoódde, beça de ar nuaibóu. Añára ar kúci aci banai nofarim, añára eddúr mazé toba ói giyói goi. Beçir gán beçiye buzár. Uggúa maincólla bóli guñça decót mazé hórtal ói giyói. Sirif ezzon manúic bina hosúre moijjé de yíanolla. Sirif ezzon. Hosúr nái. Ítar kúb hosúr asé. Zobordosti gola sibat mori giyói de tolla. Ítar bicí hosúr asé. Íte market ekkán zali diyé bóli dhoóñr. Toi ítar fiçot waring aiccé dé, ei hísabe bóli ítara dóijje dé. Dórat foran giyói de yían, uite market zali diyé de ocubida nái, íte foran giyói de yían bicí ocubida ói giyói. Foran giyói de yían bicí kosúr ói giyói. Ekzon maincólla, ehón korib 30cán foijjonto cóorot. Ekkán cóor, ekkán dec fán. Amerikar siti yíanor, ekkán ekkán siti, ekkán dec fán. Tóile korib ehón 30cán foijjonto cóorot. Yar baade yó aró oinno oinno decót udda. Oinno oinno decót mazé Amerikar embasir muúntu insaniyot nái buli hoiyóre hórtal ókkol gorér. Sirif ezzon manúic, héndilla manúic Borma sorkare añáráre, Ruáingaré, Allar mazé añáráre production bicí diyé dé, Allar mazé añáráre fuzzíyan bicí diyé, añára de asé oinno koumor dóil, ek gorat dui gorat mariyóre fet nobóre, baáñte denáte mariyóre fet bóra fore añáráttu. Fuain biyailé 28 10 fua zetodin buri, de asé ki nam hoó, micín uddá hóraf ói no zagói, etodin fán fuain biyar rakí de añárar koume. Mone hoilé micín hóraf ói zagói. Micín hóraf ói giyói, furai giyói, hóde micín bal dai giyói de, ocubida nái. Hétodin fán fuain biyar táibo. Étalla bóliyóre Allar rahámot aijja añár koum duniyair mazé endilla etuggún bicí di. Noóile Moge enguri haçedde, fúrai zaitó goi. Bormaye enguri céc goredde, mokoddima gore, enguri enguri céc goredde, fúrai zaitó goi. Lekin añár koum zeçé giyé héçe, honó maincótti fañs zon sára femili nái. Fañssúa fua, hom se hom fañs zon fuain. Ezzon duizon bicí maná gorí sa, fañs zon óile bicí hom biyaiyé dé, bicí dhoóñr manúic femili, bicí mozbut femili dé. Ene, toi Allar rahámot hétalla bóliyóre noóile Borma sorkare hon kissú nogorí sar, ziyól di mari félai sar. Dhaki loizat mari félar, foñtot mari félar, aila hañsat mari félar, durutti thíkiyóre mari félar, gáthfara baiccé noduba di mari félar. Alhamdulillah, nohomer. Toi tóile ezzon maincólla bóliyóre aziya Borma, Amerika sorkarore hottottor market fura di féler. Fuñs foriyóre kurul báñgi en hoódde. Hottottor market fura di féler, hoto dóilla cis hóraf gorí féler, gari fura di féler, rasta uore fura di féler. Rastat gari solto noder, korunaye de toba gorí félaiye, guñça decóre toba gorí félaiye, ehón noiya goríyóre korunallai eri di baade bor korunaye dóijje de, ehón ibá hoóñtte eri diya ó hoói udda nofaré. Uba to hotá sorkare sailé kúli di faijjíl, ibá kúli dibar chance udda nuaiyé, hoóñtte eri diya ó hoói udda nofaré. Sóuwattú sóuwa bon. Yá sóuwattú añcthuwa fán bon falla ehón kiccú kiccú sitir mazé. Toi en hoilé hoóñtte bon óiba hoói udda nofaré. Fuñs foriyóre kurul báñgi hoódde ineri. Toi en hoóidde zaga híyanot mazé insaniyotolla bóliyóre endilla fikir. Ene, toi añárálla honó duniyait honó mikká zaga nái en hoiddúa. Zará kiccú añárálla báfito, tarár uore hár bar ekkán ekkán endilla cis aibó ói táke. Hítarar uore ekkán kiccú azab guzoron mani añára tobai cúru on. Añárar insáf nofon. Añára insáfor mukámuki óide híyan nofon. Tóile endilla woktót mazé ki gorón bicí zoruri, Ruáinga thémeço bicí zoruri ói zagói. Wokto íbar mazé Ruáinga thémeço bicí zoruri ói zagói. Kiyólla, honó duniyaiye insáf gorí di nofaribó de, di nofaredde, dibolla hotá hoi nofaredde, thaim nofadde, furusa nái de, dua didde, tar decót oin dóijje de, héndilla woktót mazé Ruáingga thémeço asé de, ibáttu honikiyór insáforó zorurot no, ibáttu honikiyór hotáró zorurot no, honikiyór hotá fúnonoró zorurot no, sirif koumolla bóliyoré guri, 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 nizor zan, mal, mane nizor rot bol beggún, demak beggún, guñça koumolla bóli hossá gorédde íba óilde Ruáingga thémeço ye hazot aiyé de endilla wokto íbar mazé. Kiyá duniyai zar zargá tete mocgúl ói gilé mottor ítara añárar báfa eri di féle. Sirif Ruáingga thémeço uggúa asé de añárar báfa eri node de. Ruáingga thémeço añárar báfa eri node. Báfate táke, marate táke, hoóate táke, górate táke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua goró beci issá taralla bóli, Allaye tarare hefazotor mazé, aramot mazé, tarare mozbutir mazé, bahádurir mazé, dindarir mazé raké fán. Yián beci becók.